Гьеб 10 къо тӀаде щвелалде лъазе ккараб цоги цо масъала буго гьадинаб. Жинда кантӀизе ккараб. Гьеб ккола къурбан хъвезе ракӀалда бугев чиясе суннатаб буго. Гьеб къурбаналъул нилъеца хадубехун батӀаго отдельно бицина, гьелъулги цинги ГӀарафа къоялъулги. Гьеб къурбан хъвезе ракӀалда бугев чиясе суннатаб буго тӀоцебесеб анцӀилъ черхалъул рас малъ тӀаса инабичӀого тезе. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا دخلت العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره وبشره شيئا». ТӀоцебесеб анцӀил къоги тӀаде щвана, нужер цоясе къурбан хъвезеги бокьун буго, вореха жинца жиндир рас малъалда хъваге. Ай, рас малъ тӀаса инабуге абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб тӀоцебесеб анцӀил къоги байбихьула метер ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб къо байбихьулелъул къаси маркӀачӀул как щвараб заманалъ. Ва гьеб тӀаса инабунгутӀи халат бахъула къурбан хъвезегӀан. Къурбан хъунищ гьанже бегьула рас малъ тӀаса инабизе. ИнабичӀого тезе суннатаб буго гъоб расалъ, малъалъ, черхалъул кинабгӀаги тӀаса инабулеб жоялъги нугӀлъи гьабизе букӀине, къурбан хъвеялъе гьединго баракатги щвезе букӀине.